Donk, Platform konsidere ki le gouvernman finn koup lapwar an de, li finn, li pou li, li dir finn ena enn bes de 50%. Me nou pa dakor ar sa. Nou konsidere ki ena touzour enn ogmantasion de 50% lor logmantasion total ki li ti done. Nou pou rapel ki nou ti dir nou le lanilasion total de logmantasion. Nou rezon, se ke le tax ki ena, sete boukou tro elve. E piske sa pa finn fer, Platform pe anonse ki le 23 Zilye, li pe al dan enn go-slow dan larezion de Port-Louis. E a se stad, nou pe koz Port-Louis. E si ena bann lezot, nou ava dir li apre. Me le 23, nou pe anonse go-slow. Dezieman, nou pe dir bann taxi ki finn benefisie enormeman ofil de dernie zane, bann bes ki zot pa finn pas sa a zot bann klian, ki bann klian taxi trin, ki bann klian taxi, zot finn mont li resaman, nou fer zot enn lapel pou ki zot bes li. E la, nou espere ki bann taxi ava zwe le zwe. Li inportan ki nou konpran ki nou pa kapav explwat bann dimoun kan ena bann ogmantasion koumsa, sirtou ki ankor plis bann so o ba de lesel. Trwazieman, nou pou dir osi ki nou finn anpes, gras a bann travay ki nou finn fer lor bann dosie ki nou prepare, nou anpes ki finn ena enn ogmantasion pri dipin avek enn ogmantasion pri de transpor piblik, parski se gras a sa travay la ki nou finn donn a Minister Komers, ki bann la inn konpran ki ti ena bann gran bes de 16,80 enn kote, 15 roupi e kelk lor diesel, 16,80 lor lesans. E sa ki fer ki bann la inn al, lizie inn ouver, ki e bann boulanze, e transpor piblik, mem elektrisite, zame ti pas sa bann konsomater. Ou finn osi demann enn rankont avek de minister? Nou finn anvoy enn let a Premie Minis apre bidze pou nou dir ki nou pa dakor ki logmantasion reste touzour de 50%. E a la swit de sa, li finn reponn nou pou dir nou ki li finn anvoy le dosie a Minister Finans avek Minister Lindistri e Komers. Nou finn fer enn demann de rankont, nou finn etal nou bann pwin ki nou pe rode, nou pe rod refont osi de la STC. Nou dir ki la STC bizin align li boukou plis pou protez bann konsomater e non pa pou tir profi bann konsomater pou li anvoy gouvernman, ki fer ki finalman bann tax bizin ogmante e nou kone ki ena boukou tax ki finn ogmante pou al finans bann proze linfrastriktir kot sertin mem pa neseser, e sa pe vini pli an avan. Nou pe demann bann dimoun det vizilan, siport nou lor laksion di 23 pou le go-slow, de manier a se ki nou anvoy enn mesaz for a gouvernman e nou donn laposibilite a tou dimoun ki anvi partisipe, vinn partisip dan go-slow la le 23.